Voy a hacer este vídeo rápido a modo de informativo. Como muchos ya sabréis, ha estado lloviendo en toda España prácticamente y mi pueblo no es una excepción. Ha estado lloviendo esta semana sin parar, o sea, sin parar. Como veis, no miento, hay bastantes pruebas, está todo empapado. Y claro, los que lleváis aquí tiempo me conocéis y sabéis que a mí el agua me da exactamente igual, que yo salgo de ruta, lo que sea, o esté lloviendo o nevando, lo que haga falta. Pero hay un problema, que a las cámaras no les gusta el agua. Entonces, pues bueno, voy tirando con el contenido grabado y por eso lo estoy intentando espaciar más, pero como veis ha llovido bastante y por eso no puedo salir. De hecho, está lloviendo ya para el rato que he salido.